Les verres tintaient comme des éclats de rire forcés, et soudain, Simon se leva, le visage rouge de colère contenue. « Théo, comment oses-tu » hurla-t-il au milieu de la fête de fiançailles, renversant sa coupe de champagne qui éclaboussa la nappe blanche immaculée. Tous les invités se figèrent, tandis que Théo, son meilleur ami, le regardait avec des yeux écarquillés, le cœur brisé en un instant par cette trahison inattendue. Paris bruissait de sa vie nocturne habituelle, mais ce soir-là, dans l'appartement haussmannien de Théo sur les bords de la Seine, l'atmosphère était électrique. Simon avait tout organisé, les ballons arc-en-ciel flottant au plafond, les petits fours aux saveurs exotiques inspirés de leur voyage aux États-Unis, et même un DJ qui diffusait des hits pop américains pour donner à la soirée un air de New York branché. Théo, avec son fiancé Julien, rayonnait de bonheur, ignorant que son plus proche confident bouillonnait intérieurement d'un mélange de jalousie et de désespoir. Simon, cet Américain expatrié à Paris depuis 5 ans, avait toujours été le pilier de Théo, ce Français pure souche aux origines modestes, élevé dans les banlieues de la capitale. Leur amitié remontait à l'université, où ils s'étaient rencontrés lors d'un échange culturel. Simon, venant de Californie avec son accent chantant et son optimisme à l'américaine, avait fasciné Théo par sa liberté d'esprit. Ensemble, ils avaient traversé les tempêtes de la vie coming out difficile pour Théo, rupture amoureuse dévastatrice pour Simon en forgeant un lien indéfectible, du moins en apparence. Mais ce soir, tout basculait. Simon, en organisant cette fête, avait voulu célébrer l'amour de Théo, mais chaque toast porté à Julien lui serrait la gorge comme un étau. Julien, ce charmant avocat parisien, représentait tout ce que Simon enviait, stabilité, élégance, et surtout, l'affection exclusive de Théo. Tandis que les invités, un mélange d'amis gays du Marais, de collègues hétéro-tolérants, et de familles conservatrices applaudissaient le couple, Simon sentait monter en lui une vague de ressentiment. Une vie impossible, murmura-t-il pour lui-même, repensant à leur nuit blanche à discuter de rêves inavoués. Théo avait toujours parlé de son désir d'une famille, d'un mariage égalitaire, mais Simon, marqué par les luttes LGBT aux États-Unis, où les droits étaient encore fragiles malgré les avancées, doutait de la durabilité de tel bonheur en France. Ou était-ce simplement de la jalousie? Simon avait-il des sentiments plus profonds pour Théo, enfouis sous des années de camaraderie? La fête battait son plein quand Simon commit l'irréparable. Après avoir porté un toast émouvant, à Théo, mon frère d'âme, qui a trouvé l'amour vrai, il ne put se retenir plus longtemps. Devant Julien, qui serrait la main de Théo, Simon lâcha, mais est-ce vraiment vrai, Théo? Ou vis-tu une illusion, une vie impossible dans ce monde qui nouait encore? Le silence tomba comme une guillotine. Théo, blême, se tourna vers lui, les yeux emplis de larmes naissantes. Simon, qu'est-ce qui te prend? C'est ma fête, notre joie. Julien, sentant la tension, posa une main apaisante sur l'épaule de Théo, mais cela ne fit qu'attiser la fureur de Simon. Il accusa Théo d'avoir oublié leur lutte commune, d'avoir trahi leur pacte implicite de rester célibataire face à l'adversité, mais au fond, c'était son propre cœur qui saignait. Les invités murmurèrent, certains choqués, d'autres intrigués par ce drame inattendu. La soirée vira au chaos. Théo, humilié, demanda à Simon de partir. « Tu as tout gâché, mon ami. » Pourquoi? Simon, les poings serrés, quitta l'appartement sous les regards accusateurs, marchant seul le long de la Seine, où les lumières des bateaux-mouches dansaient comme des moqueries. Il repensait à leur première rencontre. Théo, timide étudiant en littérature, l'avait approché lors d'une manifestation pour les droits LGBT à la Bastille. Simon, avec son drapeau arc-en-ciel américain, l'avait embrassé sur la joue en signe de solidarité. De là était née une amitié fusionnelle, ponctuée de voyages à San Francisco, où ils avaient dansé dans les clubs gays, et de confidences sur les toits de Paris. Mais Simon avait toujours gardé secret son attirance pour Théo, craignant de briser leur équilibre. Le lendemain matin, Théo appela Simon, la voix tremblante. « Explique-toi. Pourquoi m'as-tu accusé comme ça ?» Simon, assis dans son petit studio du quartier latin, hésita. « Parce que je t'aime, Théo. Pas comme un ami. » Les mots tombèrent comme une bombe, révélant des années de sentiments refoulés. Théo, stupéfait, raccrocha sans un mot. Julien, apprenant la vérité, devint suspicieux, semant les graines d'un conflit plus profond. Simon, rongé par la culpabilité, se demanda si son acte n'était pas une forme de sabotage inconscient, influencé par son éducation américaine où l'individualisme primait parfois sur l'harmonie collective. Les jours suivants furent un tourbillon d'émotions. Théo, déchiré entre son amour pour Julien et sa loyauté envers Simon,
annula temporairement les préparatifs du mariage. Ils se rappelaient leurs aventures, un road trip en Californie, où ils avaient visité le Castro, quartier emblématique de la culture gay américaine, et partagé des rêves d'une vie libre. Simon, avec son charisme yankee, avait insufflé à Théo une dose de romantisme hollywoodien, contrastant avec la réserve française. Mais maintenant, cette influence semblait toxique. Julien, sentant le danger, confronta Théo, choisis, lui ou moi. Théo, en larmes, erra dans les rues de Paris, passant devant Notre-Dame en reconstruction, symbole de résilience, se questionnant sur son identité. Simon, de son côté, chercha du réconfort auprès d'amis expatriés, dans un bar américain du Pigalle. « J'ai tout perdu », confia-t-il à une drag queen nommée Lola, qui lui rappela les luttes des pionniers LGBT comme Harvey Milk. L'amour vrai demande du courage, darling. Pas de la destruction. Inspiré, Simon décida d'écrire une lettre à Théo, avouant tout, ses peurs, ses jalousies, et son désir profond de le voir heureux, même sans lui. Mais avant de l'envoyer, il apprit que Julien avait rompu, accusant Théo d'ambiguïté sentimentale. Le cœur brisé, Théo se tourna vers Simon, mais avec une rage contenue. « Tu as gagné, Simon. Ma vie est ruinée. » La confrontation eut lieu dans un café du Marais, sous une pluie fine qui lavait les pavés anciens. Théo, les yeux rougis, fixait Simon avec un mélange de colère et de tristesse. « Tu m'as accusé de vivre une vie impossible, mais c'est toi qui rends tout impossible, lança-t-il, sa voix se brisant comme une vague sur les rochers. Simon, tête baissée, murmura, « Je sais, et je le regrette. Mais mon amour pour toi est réel, Théo. » Les semaines suivantes furent un enchevêtrement de souvenirs et de regrets. Théo, seul dans son appartement vidé de la joie de la fête, repensait à leur amitié. Simon avait apporté à sa vie une touche américaine, des barbecues improvisés sur les quais de Seine, des films de Spielberg visionnés tard la nuit, et une ouverture d'esprit qui contrastait avec la prudence française. Mais cet éclat avait masqué une ombre, la possessivité de Simon, forgée par une enfance difficile en Amérique, où il avait vu ses parents divorcer à cause de secrets inavoués. Théo, issu d'une famille ouvrière de banlieue, avait trouvé en Simon un mentor, un confident, mais jamais il n'avait perçu l'amour romantique qui couvait. Julien, après la rupture, envoya un message laconique, « Je t'aime, mais je ne peux pas rivaliser avec ton passé. » Théo, dévasté, se réfugia chez sa sœur à Montmartre, où il pleura des nuits entières. Elle, une militante LGBT, lui conseilla, « Explore tes sentiments. Simon t'a peut-être ouvert les yeux sur quelque chose de plus profond. » Intrigué, Théo revisita leurs photos, un selfie à la Pride de Paris, où Simon l'enlaçait fraternellement, un autre à Los Angeles, devant le Hollywood Sign, où leurs regards se croisaient avec une intensité ambiguë. Était-ce de l'amour? Simon, quant à lui, luttait contre ses démons. Il consulta un thérapeute américain installé à Paris, qui diagnostiqua une peur de l'abandon ancrée dans son passé. « Vous avez saboté le bonheur de Théo par jalousie, mais aussi par amour mal exprimé, » dit-il. Motivé, Simon entreprit de se racheter. Il contacta Julien en secret, plaidant pour une réconciliation, « Théo t'aime vraiment. Mon intervention était égoïste. » Julien, touché, accepta de rencontrer Théo, mais à condition que Simon s'éloigne. Le destin en décida autrement. Lors d'une manifestation pour les droits trans à République, Théo et Simon se croisèrent par hasard. La foule scandait des slogans inspirés des mouvements Black Lives Matter et Stonewall, fusionnant esprits français et américains. Leurs yeux se rencontrèrent au milieu du chaos, et Théo, impulsif, attira Simon dans une ruelle adjacente. « Pourquoi m'as-tu fait ça ?» demanda-t-il, les larmes aux yeux. Simon, vulnérable, avoua, « Parce que je t'aime depuis le premier jour. Ta vie avec Julien me terrifiait, car elle m'excluait. » Théo, stupéfait, réalisa alors que ses sentiments pour Simon n'étaient pas purement amicaux. Un baiser volé scella ce moment, un mélange de passion et de confusion, sous la pluie qui redoublait. Mais la trahison initiale pesait lourd. Julien, apprenant le baiser par un ami commun, accusa Théo d'infidélité émotionnelle. « Tu vis une vie impossible, en effet, » dit-il amèrement, reprenant les mots de Simon. Théo, déchiré, choisit de rompre définitivement avec Julien, optant pour l'honnêteté. Il confronta Simon, « Nous devons parler. » Vraiment. Ils passèrent une nuit entière à discuter dans un hôtel discret de Saint-Germain-des-Prés, revisitant leur histoire. Simon raconta son coming out traumatique en Amérique, marqué par l'homophobie latente malgré les lois progressistes. Théo partagea ses doutes sur le mariage,
influencés par la culture française plus discrète sur les démonstrations publiques. Leur relation évolua vers quelque chose de plus intime. Des dîners romantiques dans des bistrots parisiens, des promenades main dans la main le long du canal Saint-Martin, où l'esprit bohème rencontrait le rêve américain de liberté. Mais les ombres persistaient. Des amis communs les jugeaient, Simon a manipulé Théo. La presse locale, alertée par une photo volée, titra sur « Le scandale d'une amitié brisée par l'amour ». Théo, sous pression, douta, est-ce réel, ou une réaction à la trahison? Le climax survenait lors d'un voyage improvisé à la Côte d'Azur, inspiré des road trips californiens. Dans une villa surplombant la mer, Simon et Théo s'aimèrent pour la première fois, un moment de pure émotion, mêlant tendresse et passion. Mais au petit matin, Simon trouva un message de Julien, « Reviens, je pardonne ». Jaloux à nouveau, Simon cacha le téléphone, perpétuant la trahison. Théo, découvrant le mensonge, explosa, « Tu n'as pas changé. Tu accuses les autres, mais c'est toi qui vis dans l'illusion ». La dispute fut violente en mots, pas en actes. Théo partit en claquant la porte, rentrant à Paris seul. Simon, effondré, erra sur les plages de Nice, repensant à leur amitié perdue. Il réalisa que son amour, bien que sincère, était teinté d'égoïsme américain, où l'individualisme primait. Théo, de son côté, consulta sa sœur, « J'aime Simon, mais la confiance est brisée. » Elle répondit, « L'amour vrai demande du pardon, comme dans ces films romantiques que vous adorez. » Des semaines de silence s'ensuivirent. Simon, pour se racheter, organisa une exposition photo sur leur amitié, dans une galerie du Marais. Des images de leur voyage, capturant des moments de joie pure. Théo, invité anonymement, y assista, ému aux larmes. « Pourquoi » demanda-t-il à Simon. « Pour te montrer que notre lien est plus fort que mes erreurs. » La réconciliation fut lente, comme un vin français qui mûrit avec le temps. Théo, touché par l'exposition, accepta un café avec Simon. « Tu m'as blessé profondément, mais je t'aime aussi », avoua-t-il, scellant un nouveau départ. Pourtant, les cicatrices de la trahison planaient, menaçant leur idylle naissante. Paris, avec son mélange de romantisme et de réalisme, devint le théâtre de leur amour renaissant. Ils explorèrent la ville comme des amoureux, pique-nique au jardin du Luxembourg, inspirés des parcs new-yorkais, visite au Louvre, où ils débattaient des maîtres français versus les artistes pop américains. Simon, influencé par sa culture d'origine, poussait Théo à exprimer ses sentiments ouvertement, contrastant avec la réserve gauloise. Aux États-Unis, on crie son amour sur les toits, disait-il. Théo souriait, ici, on le murmure, pour qu'il dure. Mais les conflits ressurgirent. Julien, refusant d'abandonner, contacta Théo, Simon t'a manipulé. Reviens à une vie stable. Théo, tenté par la sécurité, confia ses doutes à Simon. Celui-ci, paniqué, accusa Julien de jalousie mesquine, il veut te garder dans une cage dorée. La dispute escalada, révélant les failles, Simon voyait en leur amour une victoire américaine sur le conformisme, tandis que Théo craignait une illusion éphémère. Un soir, lors d'une fête Pride, l'ambiance festive tourna au drame. Simon, ivre, confronta Julien publiquement, laisse Théo tranquille. Théo, humilié une fois de plus, s'enfuit dans la nuit parisienne. Seul sur un pont, il contempla la Seine, symbole de flux incessant, se questionnant sur l'impossibilité de leur union. Simon a raison, ma vie est impossible avec lui, pensa-t-il. Simon, regrettant son impulsivité, le chercha frénétiquement. Il le trouva au lever du soleil, assis sur les marches du Sacré-Cœur. « Pardonne-moi, Théo. Mon amour est maladroit, mais pur. » Théo, épuisé, répondit, « L'amour ne suffit pas sans confiance. » Ils passèrent la journée à parler, dénudant leurs âmes. Simon révéla son passé, un ex-amant aux États-Unis l'avait trahi, le rendant possessif. Théo partagea sa peur du rejet familial, ancré dans la culture française conservatrice. Leur relation s'approfondit, mêlant passion et guérison. Des week-ends à la campagne normande, où ils cuisinaient des plats fusion franco-américains, des nuits d'amour intenses, où les corps parlaient ce que les mots taisaient. Mais une nouvelle trahison menaça, Simon, pour protéger Théo, mentit sur un appel de sa famille homophobe, prétendant leur soutien. Quand Théo découvrit la vérité, la fureur éclata, « Tu me traites comme un enfant. C'est ça, ta vie impossible ?» Le point de non-retour approchait. Théo, brisé, envisagea de partir pour New York, ironiquement, pour fuir l'influence américaine de Simon.
Peut-être que Julien avait raison, dit-il. Simon, désespéré, organisa une surprise, une reconstitution de leur première rencontre, à la Bastille, avec des amis témoins. « Je t'aime assez pour te laisser partir, si c'est ton bonheur, déclara-t-il, larmes aux yeux. Théo, ému, choisit de rester. Notre amour est possible, avec du travail. Ils décidèrent de consulter un thérapeute de couple, fusionnant approches françaises et américaines. La vie reprit, plus nuancée, participation à des associations LGBT, voyages mixtes, et une acceptation mutuelle des failles. Pourtant, le destin testa leur lien. La mère de Théo, apprenant leur relation, la rejeta violemment, « Ce n'est pas une vie pour toi. » Théo, dévasté, se tourna vers Simon pour du soutien. Ensemble, ils affrontèrent la famille lors d'un dîner tendu à la banlieue. Simon, avec son charisme yankee, plaida pour l'amour universel, citant des icônes comme Hélène DeGeneres. Touchée, la mère céda partiellement, ouvrant la porte à une réconciliation future. Leur amour fleurit, humain et imparfait. Ils adoptèrent un chien, symbole de stabilité, et planifièrent un voyage en Californie pour officialiser leur union civile. Mais une ombre persistait, Julien, revenant comme ami, sema le doute. Simon te changera-t-il encore? Théo, confiant, répondit, non, car nous grandissons ensemble. Les mois passèrent, tissant un tapis d'émotions complexes. Théo et Simon, unis par un amour forgé dans le feu de la trahison, affrontaient le quotidien parisien avec une résilience nouvelle. Pourtant, des fissures apparaissaient, rappelant que l'amour, même profond, n'efface pas les cicatrices. Un soir d'automne, sous les feuilles jaunissantes des Champs-Élysées, Simon proposa à Théo. « Marions-nous, pour prouver que notre vie est possible. » Théo, hésitant, accepta, mais avec une condition, pas de secret, plus jamais. La préparation du mariage fusionna culture, une cérémonie civile à la mairie, suivie d'une fête américaine avec burgers et feux d'artifice. Amis et famille, y compris Julien réconcilié, étaient invités. Mais la veille, un appel anonyme révéla un secret de Simon, il avait eu une liaison brève pendant leur séparation, avec un ex-américain de passage à Paris. Dévasté, Théo accusa, trahison sur trahison. « Tu vis vraiment une vie impossible. » Simon, en pleurs, expliqua, c'était de la peur, pas de l'amour. La nuit fut un tourbillon de cris et de larmes, menaçant d'annuler tout. Au matin, Théo partit seul à Versailles, contemplant les jardins royaux, symbole d'ordre français face au chaos. Il réalisa que l'amour humain implique le pardon. Revenant, il trouva Simon effondré, « Je t'aime trop pour te perdre. » Ils se réconcilièrent dans une étreinte passionnée, décidant de procéder au mariage. La cérémonie fut émouvante, vœux en français et anglais, évoquant leur parcours. De l'amitié à l'amour, malgré les tempêtes, dit Théo. Simon ajouta, « Tu m'as appris que l'impossible devient réel avec du cœur. » La fête, dans un loft du Marais, vibra d'énergie positive, mêlant disco américain et chansons françaises. Pourtant, post-mariage, des défis surgirent. Simon, nostalgique de l'Amérique, proposa un déménagement à San Francisco. Théo, attaché à Paris, refusa, « Ma vie est ici. » Le conflit grandit, écho de leurs différences culturelles. Des thérapies aidèrent, mais la tension culmina lors d'une visite familiale aux États-Unis. La belle famille de Simon, conservatrice, rejeta Théo, « Ce n'est pas naturel. » Blessé, Théo rentra seul, questionnant leur union. Simon, réalisant son erreur, le suivit. « Je choisis toi, pas mon passé. » Il compromit, des voyages fréquents, mais bas à Paris. Leur amour s'approfondit, devenant un exemple pour leur communauté LGBT. Ils s'engagèrent dans l'activisme, organisant des événements fusionnant Pride française et américaine. Un jour, Julien réapparut, avouant ses regrets. « J'aurais dû lutter pour toi. » Théo, fidèle, déclina, « Mon cœur est à Simon. » Cela renforça leur lien, prouvant la maturité acquise. Les années sculptèrent leur histoire en un récit de résilience humaine. Théo et Simon, mariés et épanouis, adoptèrent un enfant via GPA, défiant les normes françaises avec un esprit américain d'innovation. Leur foyer parisien devint un havre de tolérance, où amis de tous horizons se réunissaient. Pourtant, un cancer frappa Simon, rappel cruel de la fragilité. Théo, à son chevet, revécut leur moment, la fête trahie, les baisers volés, les pardons gagnés. « Tu m'as donné une vie possible, » murmura Simon, faible.
Théo, en larmes, répondit « Et toi, l'amour éternel ?» Simon guérit, grâce à des traitements avancés, et leur lien s'en trouva renforcé. Ils écrivirent un livre sur leur parcours, inspirant des milliers, d'une trahison à l'amour vrai, mêlant kitsch américain et profondeur française. À la fin, assis sur un banc face à la tour Eiffel scintillante, Théo serra la main de Simon. « Malgré tout, notre vie est belle. » Simon sourit, « Impossible ? » Non, humaine. Leur histoire, kitschik et romantique, prouvait que l'amour triomphe, avec ses hauts et bas, dans un monde en évolution.